Para Yowana truna truni demen membalik calon narang ring sejebak jagat Bali. Ke walau ket kejani sing teh nepuk liak. Kengken nepuk liak tu nak rago. Asal gedegin basahnya liak apa rago. Ke walau yendot saja nepuk dengan madan sekalo muang ni sekalo. Benten ring sironing sesuduk keguat seni wenang patut jalanin pang saja dot nawang sekan ada gumi petange sekan ngudiang sing sang sapo sira je sane ngawikan ring sironing atnyana. Nguikan ring sironing pemargi, nelap ngering sironing pemargin sang agama, demen nguleg sastra. Roseng, pengeger, pengasren, pengguna kaya, pengelantih, penangkap utawi setiosnya ni sekewan dan elengan. Sane ugek ring sironing pemargi. Elengan pisan. Sane ugek ring sironing pemargi, ngelaring sironing analoh nesti nerang jano. Buddha, buti, jin, setan, dedemit, gamang, anyanyo, pertalo, bergali, tur setiosnya nih. Duen lingge setro, duen lingge prajapati, duen lingge kayangan dalam.
เ
Aige Ratu ida dane semadon sareng sami suksuma ando galah ring sane kedibo ring ditiang lugrayang sedurungnya di tiang purun matur ngiring sarang-sarang rerah genah sane becek sane trepti mangda sami semetuan iraga boleh nonton nyingakang ring sironeng pemargi taksu sesolahan kangkat ngiring mangda presiden ring sironeng pemargi taksu duwene kangkat durus ngerarah genah sane becek melingeh ring ajang genah linggih hide batara mangda presiden memargi antar ring sironeng taksu kangkat. Aige, semua didiang, sedurung didiang purun matur. Kabeh ngajeng ring linggih hide batara luren kayangan 3 sane melinggam linggih ririki pamekasyane ring kayangan anyar ring widangan mengui sane banget semah bakdan yang ditiang. Roh ring dane jero mangku sedang sami dan presiden ditiang nyawis lanang istri sane banget kesucian ditiang para manggala duwene makasami semeton Ratu Gusti Suryan ditiang sedang sami lugurayang sedurung ditiang matur ngiring sareng-sareng ngunasice dumugi napi sane kapti ring siron taksu sesolahan calon orang duwene mangda presiden memargi antar rahayu rahajeng sekala kelawane sekala melara penanduk penganjali umat duwene Om Swastiastu. Kabeh yang pertama ditiang aturang suksuma banget pisan dari andokan ring siron yang pemargi puja wali ninda batara kangkat presiden ditiang nyarang minakadi pengabdi pikayun pikamkam semetuan riki ritat kala taksu sesolahan calon arang duwene kangkat sekemon aksama yang pisan menawi teu male bos-bos wenten iwang ring siron yang pemargi laksana atur ditiang ring semetuan makasami ledangan pisan ngampurayang ri andokan ditiang namete kelintang wimuda pasti ke akeh kekirangannya nih. Nah sekadi mangken puniki nyangre tur ngemargiang ring sironeng pemargin puja wali di batara ring rahina mangken puniki kawentanyane minakadi pemargi taksu sesolahan calon arang kangkat. Mangda sampun kesenenggo titiang ngawikan sang sampun wikan ring sironeng atnyano naging tasik ring sironeng segara ngiring driki iraga sarang-sarang melajah nganggo mangda sampun ngiraga gangsaran tinak kirangan wiweke ulah haluh alih elah nike kebawos mercoy matemahang wisya bangten wenten ucap para ne bos ulian sangkaneng dan nginuting dreste dan nginuting loke ulah haluh ngunang ulah haluh ngadang calon narang ulian sing ada pepitungan sekala lawan sekala ne bedadi cemer. Nah mangda sampuneng kawendanyane pewacana sapunika ring saperendek kang calon arang punika wantah warisan budaya leluhur iraga ring Bali sane wenang patut iraga jaga lestariang mapan napi taksu punika wantah pinaka gogewat bantang mangda presiden iraga nekekeng ngajageng minakadi jagat duwene pemekas Bali duwene silih sinunggil mangken wenten satwa kesatuyang calon arang sedurung ditiang mau sering sironing pemargi calon arang puniki kangkat wantah iraga magama Hindu ring Bali magamo simul pinaka penegas melarapan nantuk geguat widi tatu Widi tatu negaseng ring sironing pemargi simul ring sironing pemargi sane kangkat Banten simul pura simul calon arang simul maka sami simul taler iraga adas manusia simul sangkaneng wenten ke bawah seruo binedo jele kalawaning melah dalam sebuah tatanan konsep wenten bakti lana para bakti yening raga ngaraoseng bakti nunggal tanpa tanding iraga ten sepatutnya nih berkeluh kesah napi je picangkeun ide batara segar suksemo sakit talar ngaturang suksemo nika konsep bakti sangkan ide mau pesengan acintio tak terpikirkan sangkan ngraget dan meresidaya ngererah ngeruruh ring sironing linggih ing yani de batara wenten konsep apare bakti Tuhan yang diciptakan dalam bentuk media simbol sangkaneng wenten kesinengguh Tuhan yang diciptakan Tuhan yang menciptakan yening ide bataro saning hadir yang jagat puniki ragot tendados berkeluh kesah napi je picangkin de bataro
Sangkaning raga tan presiden nunggal bakten niraga ring dijo genah linge hide bataro dan presiden untuk ngerara sangkaneng wenten konsep Tuhan yang diciptakan dalam bentuk media simul, wenten pelawatan, wenten barong, wenten rangdo tur setiosnya nih nika wantah geguat Canang Banten nika talar simul. Simul yang sudah melalui proses sakralisasi ini kepingit denget wenang patut kesungkemen pangseng irago gangsaran tindak kirangan wiweke barong rangno sane sampun ke upacarain sane sampun ke pasupati wenang patut sungkemen boyo je nika ide bataro nika wantah pertiwiman ide bataro sangkaneng barong bareng beriringan sebagai sebuah media pemersatu raoseng mesuara munyin kukul ning sing kepura ngudiang ngucakup pengtanganan karo kali ide bataro kal tedun napak pertiwi nika simul sangkaneng barong utawi rangda punika akeh kawentanyane media ornamen wenten kaca wenten mirah utawi batu mulia kaca cermin lawat suluh ngeraga malu jumah pangsing ket dipura moga bawa rangda moga bawa barong beno aeng nyoh na apa sangkane mesuluh raga malu yang suba jegek yang suba bagus sekala kalawan skala jasmani rohani raga suba jegek suba bagus ngidang somyo sang kalaludro nama lain daripada Banaspati Raja nama lain daripada Linggih Ide Batara Siwo Durga utawi nama lain daripada Dewi Umo yang suba jegek utawi bagus mara kepuro yang gedagen basang ngede kepuro sangkaneng barong akeh mendaging ornamen kaca yang subonya raga mesulah wau ngerarah haring sironeng batu mulia sane ke bos intan entan ngeraga ojak makajang pangelah peminah sane becek yang subo luwung jak makajang maro ke puro yang sing luwung uyut puro wenyen simul. Nah ritat kalau iraga medue unen sane ke bos barong utawi rangdo wangken wenang patut kesolahan solah ngaraning tingkah ngaraning laksana mendasar ngantuk desa dresta loka dresta utawi sastra dresta duwe nih solah yang debataro mangda presiden napak pertiwi yen nirgama yang ditiang rangdo barong punika tan penah cara motor utawi mobil yen mobil aja montore sing tegang nika mobil-mobilan wastane nika motor-motoran yenen mobil aja rangdo tegang wau ke bawah mobil patah cara rangdo sangkaning ke bawah susunan sesuonan saluk ya solah yen tan kentan nika satwaluyo tan penah cara pertimo utawi arca yen pertimo aja arca tan mesolah menang ngadag wantah suwun mantan ke walau ien barong jarang no wenang solahan elengan mangda presiden iraga memilah tur memilih jen bisa jen dadi utawi kesinengguh pantes yen yang sampun iraga nelabeng ring syuron yang pemargi wajibkah hukumnya ritat kalau iraga mau duwe barong utawi rangda mesolah wajib patuh tan penah yen raga ngajang tan medaging toyo tan becek kayone elengan yen pratimo dan mesolah yen barong utawi rangdo mesolah sekemauan niki kabos tradisi raoseng tradisi yang sudah diwariskan secara turun temurun raoseng jani mula keto pada sekali dresta we suwut puja wali ngaturang calon arang nika kadirasa yen manah titiang nika ila dahat aja wero napi mawenan puja wali sampun nanya caru we Banten sampun puput ben mani ben puan ben telun nyejar ngadang calon arang artinya ini pun api bien dundun buta kalau destil ya unang oren ya teko resiko kerja sangat tinggi sekemon nikelah sebuah tradisi yang diwariskan secara turun temurun yening kemana sedurung puja wali kangkat wenang ngeragonya lunarang wenang rehan butawi minton linggih debataro ruak dumun yang carongai jalan buka malu kedaseng jele kedaseng malu butolan kalau somyo angkat ring sironing calonarang wau ngatureng puja wali sekemon yening nike wantah kembali kepada kesepakatan musyawarah mufakat. Nah mungkin semeton idang sande kewenten rengajang pamekasnya reng muwitani mungkin wenten ayah-ayahan calon narang ampurayang niki ke bawah situasi dan kondisi sampun ning raga maoseng lemah subuh watangnya subuh kepekan liak dan lain sebagainya ampurayang yening sampun nelebeng ring syuruning pemargi pengiwan aji pengeliakan dan mangoseng lemah utawi petang sampun pasti keempat ring syuruning pabaneng kali aponya mak gaya ngidang kewala lengan pisan
Ruwo binedo ring sironeng jagat puniki wantah duen linggih de betara wenten ke bawas darmo katekening lia. Darmo sifat baik, lia sifat buruk. Yening raos ing dalam tatanan sastra darmo nika wantah pepelajaran pang presida iraga nelep mengring sironeng pemargen sang agama. Yening lia lengo ing aksara ane luwung dadi jelek balikeng ong kareng adek pang dadi sungsang. Yen lia linggih aksara dasa bayu, dasa guna, dasa aksara sabata ing namang sing wangyang keringkes menadening panca geni, panca tirta keringkes menadening tri dwi aksara kadadosnya ne ongkara sungsang yen niragodot melajah dalam tatanan ilmu pengeliakan. Nah mungkin niki calon calon bakal arang abu atene kengken ajak mekejangkal mati. Niki satwa kesatwa yang cerminan sangkaning dalam sebuah pementasan calon arang wenten watangan niki konsep dikso pelepasan yang calon arang wenten menghadirkan kekalih wenten menyatukan aneka penguntat wenten melepaskan niki konsep ring sironing pemargi kangkat sangkaning ke bos wenten tantra yantra mudra aksara tur setiosnya nih niki konsep pelepasan lepas sering sironeng momo angkara sat ripu pangidang dadi sat guno pangmulih dadi sat raso niki konsep tatanan penyucian diri pang brisa iraga melajahang kedadosnya ne manusia sane utamu. Nah mungkin semeton didang sane kuentan ring mengui niki kewastannya ne margi agung karang kelingkungan urung niki petluan duwene ke bos karang tenget yen dot nyemak gaya lebih apa wen kaldot kerawan masal aloh nyemak gaya dini. Napi malih yang mangken gaya neng kerawan masal niki wog calon arangnya nan buong muda masalahnya kayon kerawan masal riki. Napi mawenan sangkaneng niki ke bawah sekarang ke lingkungan rurung niki ke bawah sekarang tengat kadirasa jalan nak empat deng malu apa tangan kudiang dua nak kal mentas. Yenten benah acen duwen linggih de bataro dumugi de bataro mau pecinga nyen je saja nemu rahayu nyen sing saja pasti ke ide sane matut mapan ide mau duwe wongkon niki patah sekali di tiang etika bermain ngundang ngatak lia anak yen sing sungkem ken duwen kayang tiga mungkin saktene dari tukang ngundang tukang ngatak sing aja atene pato ken irago kamu kejang jak ngatur ngaya yen sing cakup di mana tanah dipijak langit dijunjung elengan dijajeng ngaya biar mungkin tebal lawak raga yang sing raga sungkem ken duen linggih ane berdua widangan deng aku dewek empat sangkaneng berando idaman ngeraosan tangurin karang dewek malu sekonden nangurin karang anak len. Nah mungkin wenden calon arang titiang nenda nak amatur yening calon arang wenang raga jumo somong nyapo kadi aku ngatak ring sironingan loh nesti nerang jano adi somong san calon arang misi ngundang-undang lea wajib hukumnya dalam sebuah tatanan pementasan calon arang yang sing ngundang sing ngatak dan ke bawah calon arang nika wantah satu calon arang elingan mapan niki ke bawah jangkep turmaning tasa niki ke bawah calon arang jangkep wenten pengundangan, wenten dasarnya watangan, wenten kalangan, wenten trajangan, wenten pergina, wenten sekar gambar, niki nginut ring sironeng ugar-ugar siku sepat, niki ke bawah calo narang jangkep. Artinya nih penapi wajib hukumnya nih ritat kala raga ngangkat ring sironeng pemargi pengundangan. Sekemon elengan, yen ngatak, yen ngundang, nginut ring sironeng etika, tatuo, lan susilo duene. Upacara dua nek pengken beretika iraga kengken iraga matiti laksana wasapunika kengken iraga mendarsana medasarang ngantuk bebantanan dua ne yen ngeraos ngundang sana dengan lo nesti nerang jano sebeten tanah sedur langit atalo uitalo talo sabtu petalo tur setiosnya nek napi je ni kewastanya nek ni kewantah rasa nyet peh ya ni komang ngundang lia sing ngon basa lia kengken lia anyak teko elengan liak ni wantah lengo ing aksara linggih ing aksara yang subeng ngelinggih ing daso aksara ring sira nganggo bahasa apa ngundang liak nak teko nak nyet nika elengan sangkaning nyet reka pangnya nyet pangnya ngene basange utawi jenanane reka kengken Banten pinaka pelutuk dasar pengundang ne
Sangkane nika duen warisan ide sugura pukulun ide yang pulutuk mapan manuso di zaman kali sing idang nunggaleng jinano Banten pinaka peranti negas ring sioning tetuak manuso dawa tak lea buta buti pasti ieu teke mapan ada Banten segehan cacahan nasi wong-wongan utawi setiosnya nih. Nah mungkin semeton didang sana kawan reng ajang ampurayang ngireng iraga mencerdaskan diri ngireng iraga mangda presida uning ring sironeng plutok pangcan iraga ngeraoseng mula keto sangkaneng di Bali nak lieu neng panasan yak menami ampura adik keto mek nasan-nasan subo keto detu satuang nih adik keto pak nak subo tami subo keto sangkaneng panasan yak menami gen liun di Bali ngireng iraga melajah mungkin mangda presida raga uning ring sironeng ketatuan yang calon narang bahwa calon narang nika bukan sekedar pertemuan antara ruo wineda petang kelawaning lah jelek kelawaning lah sekewan niki wanta konsep penyadaran diri pelepasan. Ireng semeton didang sana kawan dereng ajang utawi reng sejebageng jagat mengui tur sangsa pesiraja. Sane ngawikan reng sironeng nyano melajah meli keturunan utawi ban penugeran. Niki wenten tuaji nidang ampurayang didang tuaji sareng semeton sidang sareng sami ampurayang pisan. Sangkaneng bagden nidoe bagden semetone saking duro negara, saking tabanan utawi silih sinunggil ngatur ayah kedados ngwatangan boyo sebuah ajang kontestasi. Elengan. Ida wantah mau pecau pitekat reng paro yoano duwene mangda presida. Nelebeng ring sironeng pemargen sayang gamu niki bukan sebuah ajang kontestasi. Cien madan ajang kontestasi liwa mai ama ajab jang nek kene dan sebagainya dan nginut sesana neng manusia niki kontestasi. Jemak kereseng tebak pen maning ngedeg tangkah raga majalan nika kontestasi elengan. Neng jemak kereseng tebak awak matiang satripune ada di awak mendasar ban lanjing sangkan keres ada raina tumpuk landop matiang satripu pang dadi sat guna. Jemak api ne panas tuh matiang api emosi ini ada di awak nika kesayu waktu ane nak kerau boyo je suut kerau nyemak keres pen maningnya majalan ngedeg tangkah ampurayang. Niki konsep dikso ide mau picau pai dekat reng yowana duwene mangda presida melajah nganggo nalap mengering sironeng pemargen sayang gamo. Nah makin iraga nih makin mengartikan sebuah hayah-hayahan pangsing terkesan iraga kontestasi. Para yowana truni deman membalik calon narang ring sejebak jagat Bali ke walakat kejani seng teh nepuk liak. Kengken nepuk liak tu nak raga asal gedegin basahnya liak beraga. Kewala yendot saja nepuk ngane madan sekala muang ni sekala wenten ring sironeng sesuduk geguat seni wenang patut jalanin pang saja dot nawang sekan ada gumi petange sekan ngudiang sing kewala yendot iraga berani menanggung risiko kerja. Mungkin semua di diang sana kawan ring ajeng di diang mau penguatur sang sapo siraja sana ngawikan ring sironeng atnyana. Nguikan ring sironeng pemargi, nalap ngering sironeng pemargin sayang gamo, demen nguleg sastra, roseng, pengeger, pengasren, pengguna kaya, pengelantih, penangkap utawi setiosnya nih sekewan dan elengan, sane ugek ring sironeng pemargi, elengan pisan, sane ugek ring sironeng pemargi, ngelaring sironeng analoh, nesti nerang jano. Buddha, buti, jin, setan, dedemit, gamang, anyanyo, pertalo, bergali, tur setiosnya nih. Duen lingge setro, duen lingge prajapati, duen lingge kayangan dalam, saneman paican penugeran, tur ane ugik ring sironeng pemargi. Durus rauh pintonen watangan duwene utawi silih senunggil pengayah duwene. Ampurayang. Niki boyo je sebuah ajang kontestasi rago nak ngalih saja jani nyen je saja nyakup pangtangan ring duweni debat redeki sampun pasti ke rahayu kepanggih nyen je mesebang ngebesabuk sampun pasti ke ala ayune kepanggih. Pengutat ngatur ring semeton serang sami lugrayang ampurayang ring seket runa makasami Melaya bos sedurung mau pamit ngenyeeng tanah karangana Melaya bos lukat bersih ngeragawe pangten merce metemahang wisyo pangsing ala ayuning pemargin ni ragawe abo kat mulih uyut nyenumahai mapan raga ngentaseng margi agung. Sik semua ring semeton makasami penguntat ngatur sebeten tanah sedua orang lain duen penugeran dalam nusa kang ginelar paweh penugeran dalam gunung dong tumudon marawadan ingkang catus pato kagamal duen linggih setro gandemayu yang batari durgo kang ginawi kewala elengan sugera pukulun ring amal pancetaksu di zaman kali yuga wantah duen ide ratu gede mas mecaling
Idong larang sironeng pengaliakan lo nesti nerangyano kewalo tenugek. Kewalo yang ada manusia ini merasa man pican de batara ngedek tangka ugek pejalan durus pintonen. Napi jaba kayen duwene sekemon sekala nyane ngiring pecalang duwene manggala duwene mangda presida rahayu rahajeng sareng sami. Mangda sampuneng karya sanes sampun puput uyut ulian niraga ara ulian surya siu. Yen seken wanen ngiring meriki kajang pada melajahang angge. Suksema manawen niwang didang lunsur gampang ambro ring lingi hirat makasami pemekasa ring sesuwonen kesinap anduk pramasandi. Om Santi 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 Om.